Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Moˉseˍ laꞈ sheh chiˇ taˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ bawˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Aˍmaˍlehˆ chaw hui ca bawˆ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Moˉseˍ Yoˇshuˆ htaꞈ kuˬ leh, Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh shawˉ pawˍ k'o, Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca bawˆ-e loˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, hk'aw pui hk'oˆ lo huˉ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ, Moˉseˍ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Aˍmaˍlehˆ chaw hui htaꞈ ca bawˆ k'ai ve yoˬ. Moˉseˍ, Aˍronˍ leh Huˉraˆ hui lehˬ, hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ. Moˉseˍ yawˇ ve laꞈ sheh chiˇ taˍ ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ yuˬ yaꞈ ve teˇ yanˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw k'awꞈ g'aˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Moˉseˍ laꞈ g'awˇ suh la ve teˇ yanˇ, Aˍronˍ leh Huˉraˆ yawˇ huiˉ maˬ haˉ pui shiˍ teˇ maˬ ca g'awˆ veu laˇ leh, Moˉseˍ htaꞈ mui tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, Moˉseˍ geh teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ lo chehˇ taˍ leh, mvuhˇ nyi loꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ Moˉseˍ ve laꞈ sheh htaꞈ yuˬ tiˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yawˇshuˆ Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ. Ngaˬ lehˬ Aˍmaˍlehˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ ve htanˬ tuˬ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve htanˬ tuˬ htaꞈ mvuh chaweh chiˇ taˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ k'awꞈ caˉ leh maꞈ bawˆ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le? Ngaˬ hui ve canˇ paˍ a shu le? Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te htaˇ hehꞈ canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le? Moˉseˍ chi hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le? Na nyi hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Moˉseˍ chi hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Moˉseˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Moˉseˍ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ gaˇ. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ geh hk'a geh g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve htaꞈ yawˇ leuˉ leh heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ dawˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw, hkunˉ hawˉ hkanˇ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mawˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ taˍ ve hk'e te leh, yawˇ nyi ma yeˬ ve yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11, ehˉ 24 te leh 27 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la tcuh ve yoˬ. Peuˬ leh 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ caw toˇ ve hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh G'uiˬsha anˇ tuˬ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Aˍmaˍlehˆ chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le? Yawˇ hui a shu hpehꞈ ve le? Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ caˉ leh maꞈ k'awꞈ bawˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le? Awˬ lawn k'o, Aˍmaˍlehˆ chaw hui lehˬ, Iˉsawˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hawehˍ awˬ haˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, haiˬ jaˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ leh, to nuˇ to shaˆ hu caˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, chaw hk'awˇ te ve maˇ k'oˆ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yawˇ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon law k'o, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Aˍmaˍlehˆ chaw hui ve awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon yaꞈ taw jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, Aˍmaˍlehˆ chaw hui chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw hui hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ ve le k'oˆ k'o, chaw htaꞈ g'a tiˇ pehˍ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ, Aˍmaˍlehˆ chaw hui dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw ceuˬ chi ve geh chehˇ leh, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍmaˍlehˆ chaw hui lehˬ yawˇ hui g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh chehˇ leh, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ Moˉseˍ shiˍ ve pa taw, yawˇ Yawˇshuˆ htaꞈ chaw shawˍ veu leh Aˍmaˍlehˆ chaw hui htaꞈ ca bawˆ tcuh ve yoˬ. Yawˇshuˆ htawˇ Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve hk'e na yuˬ leh ca te ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui maꞈ te ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui g'aˇ tuˬ maˇ g'aˇ tuˬ, chaw maˇ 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 ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, hpu shi ve awˬ g'aˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, iˉ mvuhˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, hk'a peu-eˬ Moˉseˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo tiˉ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, Moˉseˍ yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ chiˇ taˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve laꞈ sheh yuˬ yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍmaˍlehˆ chaw k'awꞈ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Moˉseˍ laꞈ sheh chiˇ taˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, Aˍmaˍlehˆ chaw hui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh uˉ peunˍ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Moˉseˍ yawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw canˇ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nyi maˇ mawˬ ve canˇ paˍ neˇ haiˬ Aˍmaˍlehˆ chaw hui awˬ hk'awꞈ nawˉ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Moˉseˍ lehˬ co ha hpawˇ lo maꞈ hk'aˬ hk'e te bawˆ tuˬ, co ha maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ, laꞈ caˉ htaꞈ yuˬ bawˆ maˇ hpehꞈ. Naˆ meuˍ naˆ shiˍ htaꞈ yuˬ bawˆ maˇ hpehꞈ. Aˉ hteꞈ aˉ htaw htaꞈ yuˬ bawˆ maˇ hpehꞈ. Maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ yuˬ bawˆ maˇ hpehꞈ. Laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve ceh tiˉ co ha maꞈ bawˆ g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ laꞈ sheh chiˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ. Laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve ceh tiˉ, nyi maˇ mawˬ ve canˇ paˍ neˇ haiˬ htaꞈ bawˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ e leh laꞈ sheh chiˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ laꞈ sheh chiˇ taˍ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ sheh suh jaˇ leh yawˇ laꞈ sheh yuˬ yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw g'aˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ taˍ ve le. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hk'e te leh, teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma zuhˆ ve leh tawˇ g'awˬ daꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 10 te leh 18 awˬ hk'aw lo, co ha hpawˇ lo maꞈ hk'aˬ hk'e te bawˆ tuˬ, Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yeˬ chehˇ-oˆ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ leh, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma pui htaꞈ htanˬ tuˬ veuꞈ deh leh, cawˇ daꞈ heu daꞈ tuˬ te hpehꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw gu taˍ ve teˇ ceuˬ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e tcuhˉ leh huˉ taˍ-oꞈ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ bawˆ laˬ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˆ ce teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a tuˬ, htanˬ tuˬ htaꞈ pfuhˇ ve hk'e yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˆ taˍ leh, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Aˉ htaw oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ leh, lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te bon lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ leh shaw chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10 ehˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve htawˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve maꞈ bawˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maꞈ bawˆ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Taꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ g'awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yuˬ baˬ hpaˆ baˬ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ le le htaꞈ ngaˬ hui hpeh yuˬ leh, Hkriꞈ htaꞈ na yuˬ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha hpawˇ lo maꞈ bawˆ ve lehˬ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo bawˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve k'o, awˬ g'aˇ htawˇ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Bon a ciˉ ceh tiˉ lawˬ ve k'o, awˬ g'aˇ htawˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Bon a ciˉ kaꞈ maˇ lawˬ ve k'o, awˬ g'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ g'aˇ nuˇ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, bon maˇ lawˬ gaˇ gaˇ-ehˍ cawˬ jaw laˇ? Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, shaˉ g'awˬ shaˉ hk'aˇ maˇ hawˆ hawˆ-ehˍ cawˬ jaw laˇ? Teˇ pawˆ pawˆ k'o, nyi ma luˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, bon kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ gaˇ-ehˍ cawˬ jaw laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ bon lawˬ tuˬ leuˉ leh loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon haˆ haˆ lawˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7 ehˉ 24 te leh 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ paw hkuˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ pon lawˬ hkawˉ tuˬ yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ, suh kuiˬ lo yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ puiˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ na yuˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na tuˬ yawˇ law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Moˉseˍ hk'e laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Aˍmaˍlehˆ chaw hui htaꞈ g'aˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇhaiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Moˉseˍ htawˇ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh mo chaweh chiˇ taˆ jaw laˇ? Nawˬ ve laꞈ sheh mo chaweh chiˇ taˆ nyi nawˬ htawˇ kaꞈ laꞈ g'awˇ suh puiˉ ve yoˬ. Moˉseˍ htawˇ laꞈ sheh mo chaweh chiˇ taˆ taˍ ve pa taw, laꞈ g'awˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve laꞈ sheh chi chiˇ taˍ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ. Yawˇ laꞈ g'awˇ suh leh yuˬ yaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve laꞈ sheh yuˬ yaꞈ ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ bawˆ shoˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ bawˆ shoˇ ve htaꞈ leuˉ leh yawˇ maˇ mawˬ gaˇ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Oˇ htaˇ, Aˍronˍ leh Huˇraˆ yawˇ huiˉ maˬ haˉ pui shiˍ teˇ maˬ ca g'awˆ veu laˇ leh, Moˉseˍ htaꞈ mui tcuh ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, Moˉseˍ geh teˇ geh teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ lo chehˇ leh, mvuhˇ nyi loꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ Moˉseˍ ve laꞈ sheh htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yawˇshuˆ Aˍmaˍlehˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Moˉseˍ tuˉ taˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw hui lehˬ, maꞈ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve, oˇ ve teˇ nyi, oˇ ve teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo tanˬ leh, ngaˬ hui lehˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ a hk'e leˇ hpehˇ taˍ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ ca leh, nawˬ ngaˬ hui geh maꞈ te tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ nyiˉ la puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, hk'aˆ sheh hk'aˆ leh teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ nyiˉ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ ehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Neˇhaiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui geh yawˇ tawˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ g'a tuˬ le? Aˉ hteꞈ aˉ htaw maꞈ te tuˬ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Moˉseˍ hk'a shuˍ shuˍ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˇhaiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ moˍ leh ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ kaꞈ taˇ piˇ. Awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Moˉseˍ yawˇ awˬ to Aˍronˍ leh Huˇraˆ yawˇ awˬ paˇ lo maˇ chehˇ leh, yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ maˇ yuˬ tiˍ taˍ ve hk'e k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ hehˉ le. Ngaˬ hui dawˇ ve lehˬ, yawˇ laꞈ g'awˇ suh jaˇ leh laꞈ sheh yuˬ yaꞈ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ shoˇ tuˬ yoˬ. Aˍmaˍlehˆ chaw hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍronˍ leh Huˇraˆ yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ leh, yawˇ ve laꞈ sheh chiˇ taˆ taˍ ve pa taw, yawˇ hui maꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ g'a va daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a caˉ g'a k'o daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon htaˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e ma ceh tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ.